Hekjak mani bai godajak siklani skuti malkhungbai thutai sak derakha omor bisi bachi ni slaibo gobang sakrak khoroktam lamatui himi tongpro omotui kefek mani bai kubuljagok gobang khungno omor suksugya sikla sikliro borokni okhasia malkhung mothor mani baino omotui lahar patimu uram nugjak tongo kokti sala honi damchar haitama jorao bilunia dolini vidyapit lampra amchayo Hekjak mai chajak sikla dawi skuti motor phaike skuti motor naite khoroktam chakrano thutai mabai belaike sak dukhumam baikha opati mungo dadak sidak nungnaite amchani borok no khosai bilonia sak hamnogo tubui phaika sak dukhumanai rok ungkha skuti motor nai diptonu adhikari umor bisi chicha Porimol Devnath umor bisi sinichi Porimol Mohori umor bisi bachi idok Nepal Sarkar umor bisi bachi char borokno tabuk bilonia sak hamnogo naijagui tongo amchaini borokni wansukma obotui khe salbaria sikla siklirok hekjangnai mani bai gadaljak tongo hunke hasteni sikla hafar deramui thanai aro patimung thayo naimotang botongmani tabuk naijaknai kok hunke obono tui naimotang roni bisingtei tamu yapri soja বিদ্যাপীঠ মাঠের নিচে বনকরের দিক থেকে আগত একটা স্কুটি নিয়ে তীর্থন অধিকারী দ্রুতগামী এসে বিদ্যাপীঠ কর্নার থেকে বাড়িতে যাওয়ার পথে বিদ্যাপীঠ টিলাতে ওঠার সময় পরিমল দেবনাথ পরিমল মোহরি নেপাল সরকার তিনজনকে খুব আহত করেন বর্তমানে তারা বিলোনিয়া হসপিটালে চিকিৎসাধীন বাইক স্কুটি চালক দীপ্তন অধিকারীও গুরুতর আহত অবস্থায় বিলোনিয়া হসপিটালে ভর্তি আছে স্কুটি বর্তমানে বিলোনিয়া থানাতে পুলিশ হেফাজতে আছে।